adik-adik, jumpa lagi dengan Kak Lili hari ini. Bagaimana kabar adik-adik semua di rumah? Kak Lili tetap berharap semuanya dalam keadaan sehat-sehat, tetap setia, dan tidak bosan-bosan mengikuti sekolah minggu walau secara online dari rumah masing-masing. Kita akan memulai sekolah minggu kita dan Kak Lili berharap adik-adik agar silakan duduk yang manis, sopan, tidak sambil tidur-tiduran, sambil makan, bahkan mengganggu saudara di sebelah kiri dan sebelah kanan. Karena kita akan memulai ibadah kita. Ayo adik-adik, silakan berdiri karena kita akan menaikkan 2 pujian berturut-turut, yaitu Cuit-cuit pam-pam-pam dan Kudaki-daki.
Kali ini Kak Lili akan bercerita tentang Yesus berkuasa atas segala sesuatu. Ceritanya diambil dari Injil Markus pasal 4 ayat 35 sampai 41. Tetapi sebelumnya, mari kita berdoa memohon pimpinan Tuhan. Tuhan Yesus, terima kasih karena hari ini kami semua diberikan kesempatan, kami boleh ada untuk mengikuti sekolah minggu online. Tuhan menolong setiap kami di rumah masing-masing. Kami boleh duduk diam, menyiapkan hati kami untuk mengikuti ibadah sampai selesai. Tuhan juga memberikan Roh-Mu yang kudus supaya kami boleh mengerti apa yang disampaikan dan hidup kami boleh senantiasa bersandar kepada Tuhan. Tuhan juga tolong Kak Lili yang bercerita, biarlah dia boleh diurapi dan biarlah boleh menyampaikan kebenaran firman Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus. Amin. Adik-adik, Yesus berkuasa atas segala sesuatu. Dia dapat menyembuhkan orang sakit, dia dapat mengampuni dosa, dia dapat membangkitkan orang mati, melakukan banyak mujizat. Bahkan dia berkuasa atas alam semesta. Tidak ada apapun di dunia ini yang berada di luar kendalinya. Adik-adik, coba adik-adik membayangkan hujan, angin, dan petir. Nah, adik-adik, hujan, angin, dan petir bahkan di daerah kita pada tanggal 5 dan 6 April yang lalu, kita sudah bisa merasakan betapa dahsyatnya badai seroja yang sangat menakutkan. Nah, adik-adik bisa bayangkan toh, pasti adik-adik juga rasanya bagaimana? Mengerikan dan menakutkan. Nah, adik-adik, suatu hari ketika hari sudah gelap, Yesus berkata kepada murid-muridnya, "Marilah kita bertolak ke seberang." Karena apa? Dia telah menghabiskan waktu sepanjang hari itu untuk mengajar dan menyembuhkan orang. Dan sekarang ia membutuhkan waktu untuk beristirahat. Yesus dan murid-muridnya masuk ke dalam perahu dan bertolak ke seberang. Beberapa perahu yang lain mengikutinya, tetapi orang banyak ditinggalkan di belakang. Ketika perahu kecil yang kokoh itu mulai melaju di Danau Galilea, tiba-tiba cuaca berubah. Awan badai mulai bergulung-gulung di langit. Dan angin bertiup kencang dan semakin kencang. Beberapa dari murid Tuhan Yesus adalah nelayan. Mereka sudah biasa menghadapi cuaca yang buruk di danau. Dan mereka seharusnya tahu bagaimana mengendalikan perahu itu. Tapi badai kali ini tidak seperti badai yang pernah mereka alami. Angin kencang yang meniup air Danau Galilea sehingga menjadi seperti tembok air yang raksasa. Air yang bergejolak itu menghantam perahu dari setiap sisi. Dan petir menyambar-nyambar, angin badai menderu-deru. Perahu kecil itu terlempar-lempar seperti mainan yang tidak berdaya di danau yang bergelora. Murid-murid itu sangat ketakutan. Sementara itu, Yesus ada di belakang perahu, sedang tertidur pulas di sebuah tilam. Yesus tidak terganggu sedikit pun oleh cuaca yang buruk yang mengelilinginya. Yesus telah mengajar sepanjang hari. Jadi, barangkali ia merasa sangat lelah. Dengan sangat ketakutan, murid-murid itu membangunkan guru mereka dan berteriak, "Guru, kita hampir tenggelam. Tidakkah engkau peduli?" Lalu Yesus bangun.
dan melihat ketakutan murid-muridnya itu. Dia bangkit dan menegur angin dan ombak itu. "Diam, tenanglah." Angin ribut itu langsung berhenti bertiup dan air danau menjadi tenang. Cuaca di danau menjadi teduh kembali. Kemudian Yesus menatap kepada murid-muridnya dengan terheran-heran. "Mengapa kalian begitu takut? Apakah kalian belum percaya juga?" Murid-murid itu sangat ketakutan dan berkata seorang kepada yang lain, "Siapa gerangan orang ini, sehingga angin dan ombak pun taat kepadanya?" Adik-adik, kita pernah merasa ketakutan, rasa susah, seakan tidak ada jalan keluar. Seakan tidak ada orang yang bisa menolong kita. Tapi ingat, apapun itu, selalu percaya, selalu berseru kepada Tuhan Yesus. Karena Dia adalah Allah yang berkuasa atas kehidupan ini. Allah pasti menolong dan menyelamatkan kita. Adik-adik harus yakin itu ya. Nah, selesai cerita kita kali ini. Dan ayat hafalan diambil dari Amsal pasal 3 ayat 5 dan 6. "Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu dan janganlah bersandar kepada pengertianmu sendiri. Akuilah Dia dalam segala lakumu, maka Ia akan meluruskan jalanmu." Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Agape. Hai Paula, Coki. Oh iya ya, adik-adik, hari ini kita juga merayakan ulang tahun gereja kita yang ke-52 tahun. Tepatnya tanggal 28 Juli yang lalu. Iya loh Lili, benar. Apa ya yang harus kita lakukan untuk gereja kita? Iya ya, apa ya? Kita harus bersihkan gereja ya? Atau kita harus cat gereja? Atau kita harus ganti karpetnya juga? Apalagi ya? Apa ya? Begini Coki, apa yang Coki katakan itu baik. Kita harus merawat kebersihan gereja. Tetapi harus ingat, gereja itu bukan tentang gedungnya, tetapi gereja adalah orang-orangnya. Kitalah gereja itu dan Tuhan Yesus adalah kepala gerejanya. Oh, begitu ya Lose. Jadi, apa ya yang harus kita lakukan? Iya, apa yang harus kita lakukan? Yang harus kita lakukan yaitu seperti ayat hafalan kita tadi. 1. Kita harus menjadi anggota gereja yang sungguh-sungguh percaya kepada Tuhan Yesus saja. 2. Kita tidak boleh bersandar pada pengertian kita sendiri. Artinya, sebelum bertindak atau melakukan sesuatu, kita harus berdoa terlebih dahulu, meminta hikmat dari Tuhan Yesus. 3. Mengakui Tuhan dalam setiap laku kita. Artinya, apapun yang kita lakukan, kita buat untuk menyenangkan Tuhan. Yang tidak menyenangkan Tuhan, kita tidak boleh melakukannya. Nah, adik-adik, kalau kita melakukan semuanya ini, maka Tuhan akan menyertai setiap perjalanan kehidupan kita ke depannya. Kita tidak perlu takut karena Tuhan ada dan menyertai kita setiap hari. Oh, begitu ya Lose. Baik Lose Lili. Terima kasih ya. Iya, terima kasih Lose Lili. Wah, teman-teman,
Ayo kita semua melakukan 3 hal yang sudah disampaikan Leslie Lily ya. Oh iya teman-teman, karena kita kan merayakan ulang tahun gereja, maka aktivitas kita hari ini kita sama-sama buat aktivitas tentang gereja yuk. Setuju nggak? Iya. Setuju. Oke tuh idenya kamu, Paula. Gimana Leslie Lily? Yang bagus dapat kado nggak Lose? Oke, setuju kalau itu. Jadi, aktivitas minggu ini anak-anak membuat kreativitas tentang gereja ya. Seperti contoh yang ini. Tetapi anak-anak bebas bisa membuat yang lain dan lebih bagus lagi. Nanti akan dipilih 3 orang yang terbaik dan akan diberikan bingkisan ya. Aktivitasnya jika sudah selesai, adik-adik jangan lupa untuk membuat dan difoto lalu dikirimkan ke guru kelas masing-masing. Ditunggu paling lambat hari Selasa tanggal 3 Agustus ya. Siap Lasa. Oke kalau begitu, sekarang kita berdoa yuk. Oke, ayo kita berdoa. Mari kita berdoa. Terima kasih Tuhan Yesus untuk kami boleh hari ini mengikuti sekolah minggu online. Terima kasih Tuhan Yesus di mana kami belajar untuk tidak bersandar kepada pengertian kami sendiri. Tetapi kami boleh belajar untuk senantiasa percaya kepada Tuhan Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat kami dan menyerahkan hidup kami ke dalam tangan-Mu karena kami percaya Tuhan akan menyertai kehidupan kami mulai saat ini sampai selama-lamanya. Tuhan menjaga, melindungi kami di dalam masa-masa pandemik ini. Tuhan menolong setiap kami, setiap anak-anak sekolah minggu dimanapun kami berada. Terima kasih Tuhan Yesus. Amin. Demikian sekolah minggu kita hari ini. Anak-anak harus tetap rajin, tetap semangat walaupun mengikuti sekolah minggu secara online dari rumah. Sampai jumpa. Sampai jumpa. Tuhan Yesus memberkati. Dadah. God bless you. Dadah.